Rongkhom pen kapangrum, kosonsi rat kepangrum bom pusi lapu-an arat kepangrum. Lasi choro lo dak Langliajan lapen Tebok Terai arat kedo-an aphan sitame, atum labangso asong aphan kekroi, atum a-candidate aphan kekroi pen pini dak nangchoro mote ko choro lo. Si non kevangji MP kilik ahut ke neli Karbi Anglong arat aphan isi-et neli choningri ingtung. Achoningri kangtung abang lahelo. Ilitum Karbi Anglong ke la Hemprek alam pen ansi itum pasuchot ti election ta. Lapen rat atum ta laso alam si munchichot. Si pini pen ke itum Karbi Anglong arat atum kamatha isi kachelar nangji abang lahelo. Sonni alam si itum matha nangpo. Hemprek eson ver kedordelo. Hemprek lapen inglong arat aphan keraikom atum si kaningje dak hai. Labang lang nangkok. Sixth Schedule aron ateng pen inglong arat aphan keraikom hai atum komatlo. Labang charju nangkok. La sonni. Hemprek lapen la Tribal Protection pusi pulo inglong arat aphan keraikom. La sonni ke lake akenangsot isivet lo. Oh, alin alin isivet nangpo. Labang ardi do chetang ko bang alilo. Lahi la sonni ke lake akenangsot lo. Apotsi pini Karbi Anglong arat kamunthi nangji abang ke pini BJP le punon, Congress le punon, Hemprek alam pen ke election si pathu-i chot. Lapen inglong arat aphan raikom nangji puke pini ningje hai he. KJKB atum aphan amen than nangpo, trading license, beha bepar keklemji abasai ta ingthan nangpo puta ningje hai he. Apotsi pini APHLC asong anvet lo lapuson kamatha hai kaningje hai ke. Apotsi non kevangji MP kilik ahut abang ke Sar J I Kathar lapen APHLC asong aphan pisi pahaipo pu abang matha thek nangkok. Labang akenangsot lo. Kali pulo tangte non ethi dothulang. BJP Congress along ke lake Bihari atum ta doji, Bongali ta doji, lapen kaprek kaprek hai ta dak ke chepatumdunpo lake. Bang eklai vet si doji. Ante APHLC asong along ke Bihari Bongali atum ke bang vet lo. Ante nelitum ning the ma si ning thelo ante. Emethang khei isi aphan si ning thelo. Lapen inglong arat aphan si ning thedamlo. Anke halapu Bihari Bongali atum kachingrum along si ako itum a-Karbi arat atum ta inglong asot lahapu si ako chingrum thurong lang. Tangte lake ning theno, ning theno dak. Lasi non la kaningje hai ahut, kaningje kangtung ahut le Karbi Anglong arat atum ta nangchetudun. Nangchetudun paktak lo tangte itum haidet. Lasi lahelo pini Karbi Anglong arat aphan choningri ke lapen dak Langnirja Arnam Lambi arat aphan itum ahin pen abang ke choro abang pajir. Tangte sir, tuwe apor nelitum te Facebook along theklonglo je, Lumbajong along hala IDC la, laso aphan raikom saiki kangkang kilat kang nangkok kang nanghin pen. Adak lang pachini di masa. Oh, la kenep kangnang aphuthak abang neli puji pon lang. Hala amethang akengtong chibikok si bang akengtong kejongdun puson si mandet. Alanglitum abang pulo, halaso photo pini ke edit alam lo mati di. La hala arjan isi edit det pulo, pini ke chong det pulo. Laso pusi ning ke-oi pensi, lason klem ning pusi case bang pidet. Ante alangtum klem klem ante. Di, neli karju kangtung abang ke. Alangtum klemlo ke ante. Jongsi pini hala Rongphar sangho aphan pini nepon cheklo, case pidetlo, son son klemdet pu apot. Ante hala alanglitum methang amonit aphan ta chinep chek tha. Pi pulo lason kethak nangkok ante. Lasi lake kertang lason klem nangne. Komatne aphan jongsi lason klem nangne pu pulo pulo tangte thakpedet ne. Klem klem te klem klem rapet nangpo. Non e komatne aphan ke nangne pini party asong pu amen pensi. Methang khei isi aphan kachiber abang la chokche. Oh, lasi amethang akengtong chibikok si bang akengtong kejongdun, laso abang ke lake chokchepiklo lake. KCP hala Munna Chauhan pu ko-an e pini kangton kangthi. KCP hailo mate. Lason dolang. Ilitum along ante aron re pen ante itum alongle phelang nangcherai pini Sarthe Phangcho alongle cherai pidet ningkan 30. Hala aphan kopilo klem hai ke ante. Tuliram Ronghang ke hai pini emethang a-Karbi atum aphan penep chek jail thap thot si ning tang upo chepeklang kum. Lake jok ta un lake. Osomar aphan ardep phak ini ta thek he lake. Thengrak un-e lobong panu pu lason ale ave mati lake. Nangli jongsi kangtang chepaklangji pulo tangte pini Karbi Anglong arat kesung pajok phot lo. Nangliphan ingtang o pu nanghokji. Seta komatne aphan dukdet boidet aphan komatne aphan nangli pu panep chek, panep chek lake. Nangliphan ingtang o pu nanghok he lake. Nangli abinong hai kere kaphere thektik abang lo. Kaphere apotsi nangli panep cheklo lake. Nangli lam pen than pare un-edetlo, pu un-edetlo lake. Thekthedetlo. Amethang atum abang lata klemkle puson te neli thang nangpudun thai ave he. Amethang ocho klemvek mati. Lasi la chokche. Si pini lahelo neli puju abang ke laso panep chek abang lake chokchepiklo. Amethang kengtong chepikok si bang kengtong kejongdun pusi pu nangkok. Dei, dei. Kardom dei, kardom.